Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou koumans sa zournal la avek diskour program gouvernman ki finn enons bann proze inportan pou sink prosin lane azordi dan Port Louis. Enn diskour program ki demontre langazman ek volonte gouvernman pou rekonstrir ek transform pei selon elektora. Parmi bann proze for se reform konstitision ek reprezantasion bann madam dan parlman ek non obligasion pou dir zot apartenans etnik pou vinn kandida dan eleksion. Enn diskour program ki prevwar osi introdiksion plizier lezislasion ek bann amandman bann lalwa ki deza existe. Nou ekout enn extre diskour program. Our economy as a destination for foreign investment. There will be, therefore, a total revamping of the port and other infrastructure to support maritime economic activities. The master plan for the development of the airport will be fundamentally adapted to the new economic model, including the development of airport in Rodrigues. Government will also ensure that the telecommunication infrastructure and facilities evolve in consonance with the exigencies of the new economic model. A modern road asset management system will be implemented to classify and manage potential unclassified roads on the island. Madam Speaker, honourable members, the programme I've just presented sets out the will of government to translate into action over its 5-year period the wish of the electorate for shaping a new destiny for our country. It sets the agenda for a total reconstruction of our nation, underpinned by the national goals of economic efficiency, social justice, solidarity, and unity. It seeks to unleash the creativity and developmental spirit of the nation. Mauritius is at a turning point in its history. Let us all join forces to build a bridge to the future. We have to connect to the present to a prosperous, sustainable, and inclusive future, which will be shaped by new technology, new skills, and new opportunities. We have to integrate environmental stewardship into our growth plans to safeguard the future for generations to come. Government is convinced that a collective commitment to a shared vision where all come together will enable the nation to move forward with a clear collaborative goal for the nation's future. The Mauritian ingenuity works best when we all act together and advance in the same direction. Let us today, at the dawn of this new era, forge ahead as one nation, as one people, and as one nation. Madam Speaker, honourable members, let Mauritius be Mauritius again. Thank you and God bless. Nou bann zournalis finn al a la rankont plizier bann akter dan lasosiete ki finn swiv diskour program, bann retrete, antreprener ouswa mem bann sef antrepriz. Zot finn donn nou enn reaksion. This sense of maturity and unity rarely seen in many parts of the world. Kot bann Sankar dan Mare Tabac, se avek boukou lintere ki pe swiv diskour program. Ecotourism will be given greater prominence. Dayanan ek Daya, zot bann retrete ki pe kontign rev pou bann zenerasion avenir. Zot pe exprim enn lavi globalman favorab lor vizion gouvernman pou sink lane ki pe vini, me osi pe exort a enn mobilizasion bann dimoun pou garanti so reisit. Mo ti kontan Nou osi nou donn enn koudme pou li pa res zis dan karne ki'nn marke laba, nou met li an mars. Sa koup ansien planter la, li montre li plito reseptif a bann mezir ki finn anonse an faver prodiksion lokal e ki pe propoz mem bann lapis pou amelior zot. Bann ariko, seki pou fer dan Moris, pou pa inporte, be li ti bon. Mo mem, mo fer plantasion, mo trwaziem az. Selman, bann zanfan aster la, pa pe rod fer, pena mem. Pou ou, bizin ankouraz bann zenn al dan karo plante. Wi, mo ti kontan bann zenn, tou bann trwaziem az ki pe fer la. Be si bann trwaziem az pa pou ena, fini. Dan Beau Bassin, bann masinn pa ti ape travay zordi tanto dan Polotex Garment. L'actualité du jour ti ape swiv avek boukou latansion lor laplikasion MBC Play. Direktris sa ti lantrepriz la estime ki bann PME pou benefisie avek ameliorasion kooperasion rezional atraver lakor libre-esanz kontinantal afrikin. Mo travay avek bann klian a lexteryer, kouma Itali, Angleter, Rodrig, La Réunion. Gouvernman inn pran desizion fer, e le kote Lafrik, pou bann ti antreprener, ki nou kapav travay, nou kapav gagn komann laba, e nou kapav aste nou matier premier osi. So bann tisi, li bien bon, e sa pou kout pli bon marse. E kouma nou bann ti antreprener, nou kapav travay dan Lafrik osi. E nou eseye. Sitie dan Ebene, konpagni Deforce li angaze dan devlopman lozisiel ek anplway 1300 dimoun, 99% so bann klian instale dan lot pei. So direkter soulign notaman bann mezir ki pe vinn reponn a bann bezwin sa sekter la, parmi enn Skills Master Plan ek enn stratezi pou lintelizans artifisiel. Azordi, bann skills ki bizin dan nou sekter finn sanze. E nou bizin deza antisip dan lefitir ki skills nou bizin. E mwa, mo expectation, se ki sa Skills Master Plan la pou adres sa issue la. O nivo teknolozi, se enn sekter kot nou trouv resers e devlopman li akselere. Li pou kre enn atmosfer dinovasion, nou pou atir bann dimoun ki anvi devlop bann nouvo prodwi, bann nouvo servis, et cetera. E nou bizin enn legal framework osi pou nou kapav permet ki bann dimoun ki vini, zot kapav protez zot intellectual property, ki osi finn et mansione dan le diskour program. E li osi parl de National AI Strategy. Devlopman dan le domenn AI la pe al telman vit, e si nou pa fer atansion, nou pou an retar, e enn retar ki nou pa pou kapav catch up. Donk, mo swete ki nou kapav gagn sa le pli vit posib, parski sa, li pou drive lakrwasans ekonomik. Finn osi gagn reaksion bann sindika lor diskour program ki finn prezante par Prezidan Larepiblik. Si zot ena a ker travay ki zot inn fer depi sa de mwa la pou sorti ek sa papie la, li ve dir ki tou seki inn anonse azordi pou rant an aplikasion, a koumanse par amannman nou konstitision pou permet boukou sa bann kiksoz la pou arive, sa bann mezir la pou arive. Azordi, nou trouv nou dan enn lexersis de deklarasion de bonn intansion ki'nn pran preske tou le demann du peuple, de la société civile, de bann ONG, y compris celle de la CTSP. Enn diskour, li ti bizin et akonpagne de enn kalandriye, kan e kouma sa pou fer. Alor, lepep, li la kom enn sien de gard pou gete ki tou sa bann program gouvernmantal la bizin met sir plas pou ki nou pei devlope davantaz, pou ki nou pei kapav fer fas a bann nonb de problem ki nou deza ena li. Bann zafer ki frap nou a sho, se le Freedom of Information Act, ki li prezan dan so diskour program e donk li pou vinn enn realite. Donk, sa pou ed sirtou nou, le sindikalis, dan nou travay, parski akse a linformasion pandan le dernie 10 an, li ti extrememan konplike. Mo pa panse ke le gouvernman pou rat enn lokazion pou kapav omet ninport enn so bann propozision ki'nn fer zordi. Se enn program gouvernmantal ki kadre avek enn Lil Moris modern ki pou prodwir. Il est vrai, mo dakor, li pa pou kapav kristalize dan 5 an, ena boukou ki nou pou bizin atann ankor. Irland inn plase an pre-alert rouz azordi akoz tanpet Eowyn, ek sa tanpet la li pli violan ki tanpet ki finn pase an 2023. Siklonn Eowyn avek so bann divan dan Langleter, Ekos ek dan Irland, avek so bann rafal dan lwes de Lafrans osi. Rwayom Ini finn plase an eta de vizilans ek lazans meteorolozik Met Office finn dekrete kouma enn rar alert rouz pou Irland di Nor ek sertenn rezion dan lesid ek sant de Lekos. Se premie fwa enn alert koumsa finn dekrete an Irland di Nor depi mizanplas de sa dispozitif la an 2011. Trafik ferovier ek bann transpor an komin routie finn sispann. Vizilans oranz pou etandi a bann lezot departman, parey kouma finn deza plase an vizilans zonn pou lapli, inondasion, selon Linstiti Meteorolozik. Sa tanpet la se enn de bann pli violan tanpet depi tanpet Ciarán an novam 2023. Pandan kongre Davos, Donald Trump inn vinn dir bann antrepriz fabrik zot bann prodwi dan Lamerik akoz zot pou benefisie bann inpo pli ba dan lemond. Li finn osi invit Larabi Saoudit ek l'OPEP bes pri petrol si pri la ba, lager dan Ikrenn pou fini. Konsernan diskour program, nou finn osi gagn reaksion Business Mauritius. Beaucoup de choses sur l'océan et le port, qui sont deux choses critiques pour notre futur, premièrement. Deuxièmement, climat et l'économie verte. Troisièmement, il y a la technologie pour devenir plus efficace, mais aussi pour des nouveaux produits et services. Quatrièmement, la démographie, le labour market et le skills mismatch, et le land repurposing, qui sont trois éléments clés autour de nos ressources. Et cinquièmement, la bonne gouvernance qui est venue plusieurs fois et encore plus d'efficacité dans le secteur public. MBC pe propoz zot enn Access Prime Time kot pou fer lepwin lor sitiasion delo dan pei. Sa lane la, to dan nou bann rezervwar li a 41% ek lane dernier, mem period, li ti an mwayenn 90%. Minis Lenerzi Patrick Assirvaden inn fer enn apel pou sirmont sa kriz la dan pei. Emision Le Point a swiv 20h10 lor MBC1, MBCSat ek MBC Play. Ishwa Gunnoo. La situation de l'eau est préoccupante, voire même alarmante. Ena enn defisit lamem de apepre 50%. Mo ena enn drom, epi mo ranpli boutey. Ena bann kamion sitern ki pe alimant sa bann rezion ki afekte la. Pou zer sa komodite ki nou ena la, dan enn fason patriotik, nou bizin tou dimoun. Losean Indien vinn enn rezion bann dernie lane pou trafik ladrog. Pou kapav kre enn sinerzi ant bann diferan servis lapolis ek biro DPP dan bann pei Losean Indien, Moris finn akeyir azordi enn konferans dan Balaclava, kot finn diskit lor bann kondanasion konsernan ladrog. Kavin Tapesor. Zone ekonomik exkliziv Repiblik Moris etann li lor 2,2 milion kilomet kare. Survey enn tel siperfisi, se enn tas bien difisil e bann trafikan ladrog kone. Zot privilezie ainsi lamer pou ki zot kapav rant lor Moris. Le 8 zanvie 2024, Force Crime Intelligence Unit ek Maritime Intelligence Cell, epole par inite Marcos National Coast Guard, finn intersepte enn speedboat olarz Pointe aux Canonniers. Abor sa bato la, ti ena 500 kilo kanabis ek leroinn. Enn inportan kou de file ki finn realize gras a enn kolaborasion ant bann servis de polis de diferan zil de Losean Indien. Pou etablir enn rezo kominikasion ant bann pei Losean Indien, bann reprezantan bann biro de pourswit piblik finn reyinir zot a Moris pou enn konferans. Il s'agit de mettre en place bann kondision neseser pou ki bann servis de polis kapav sekiriz sifizaman prev pou ariv enn evantiel kondanasion. Pourquoi la loi autorise la police de ne pas actuellement intercepter ? C'est pour pouvoir peut-être faire des surveillances et finalement pour qu'on puisse mettre la main sur les commanditaires. Or, à Maurice, c'est presque inexistant. Moi, je crois personnellement, si on veut combattre les trafics de la drogue, si on veut avancer, on doit s'en servir de ces moyens qui sont à notre disposition. Pou Attorney General Met Gavin Glover, Drug Control Master Plan prekonize par gouvernman pou ed a mie sern le problem de trafik de drog atraver notaman enn ranforsman bann servis de polis spesialize dan lantidrog. Dan Beau Bassin, Society for the Welfare of the Deaf inn fer enn seremoni signatir dakor dan kad proze devlopman zimnaz avek Rotary Club Le Réduit. Li pou enn renovasion konplet. Bann detay avek Jalila Asenali. Se atraver enn zoli performans, ladans sega, ki sa bann zelev la finn anflam lasenn. Zot tou ena surdite profond ek zot pe swiv bann instriksion zot profeser de dans. Mo antrenn zot isi 30 minit, trwa fwa par semenn. Pou sa dans la, inn pran mwa apepre 3 mwa. Diman ki mo lans zot premie step, zot al enn sel ale, san ki zot kone ki zot lor rit lamizik. Kouma to'nn santi twa lor lasenn? Eski to kontan fer bann performing arts? Mwa, mo bien kontan danse. Mo bien interese pou aprann ladans. Misie Pierre montre nou tou bann mouvman e mo tre, tre kontant. Mo dir Misie Pierre mersi boukou pou seki li fer pou nou. Dan sant Baie Jomador pou bann malantandan, Lepanouisman, so trantenn delev li enn priorite. Sak zour, zot ena anviron 1 er tan aktivite extraskoler, akote ena bann aktivite, par exanp, fizik ek artistik. Li fer kwafir, dans, zardinaz. Zardinaz bien fasil. Kwafir osi, mo'nn fer bien fasil. Tou bann aktivite fasil. Toutfwa, Society for the Welfare of the Deaf li konfronte a enn defi mazer. Isi, zimnaz or servis depi anviron 18 mwa. Pou remedie a sa problem la, sa ONG la pe benefisie enn soutien finansie depi Rotary Club Le Réduit. Zot finn sign enn lakor an prezans gouverner distrik 92-20, Marie-Françoise Randriamanga. Le zimnaz, nou ti fer li kapav enn 5 a 7 an de sela, li ti operasionel tou. Me apre nou gagn bann problem parski le parke ete an bwa. Sa floor ki fer vibrasion la, atraver sa vibrasion la, zot kapav konpran tune de lamizik. E sa floor la bizin fer ek bann materio spesial. Sa proze la bizin koumanse biento. Obzektif, amelior kalite lavi bann zelev ek ofer zot enn meyer akse a laktivite fizik, a bann lwazir ek a lexpresion kiltirel. Nou get aster la nouvel letan, enn divan so pe soufle dan nou larezion. Aswar ek demin matin, letan pou zoli apart bann lapli okazionel lor bann oter. Demin apremidi, pou ena bann devlopman niaz dan lwes, sidwes ek lor plato santral. Soley pe leve 5 er 50 e kouse soley 18 er 54. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.